Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dewi Amara Zaskia. Di sini saya akan membuat 10 komponen mesin, yaitu mesin RFID, radio frekuensi identifikasi. Pertama, saya di sini akan membuat tombol power komputer. Di sini saya menggunakan circle dengan ukuran 10. Lalu saya menggunakan circle lagi untuk bagian dalam atau bagian keduanya dengan ukuran 8. Setelah itu, saya menjoin semua pola yang telah saya buat. Setelah itu, di sini saya menggunakan press pull dengan ukuran circle besar yaitu 6. Dan circle kecil yaitu 8. Setelah itu saya mengubah pola tersebut dengan 3 dimensi atau realistik. Memberikan warna hijau dan hitam. Lalu pada komponen kedua, di sini saya akan membuat lampu indikator. Menggunakan pola yang sama seperti lampu power komputer dengan circle ukuran 10 dan circle kedua ukuran 8. Setelah itu saya join di sini semua pola yang telah saya buat. Lalu saya press pull dengan ukuran yang sama seperti lampu power komputer, yaitu circle besar 6 dan circle kecil 8. Dan saya mengubah warnanya di sini dengan warna abu-abu dan juga putih.
Dan yang ketiga itu komponen vakum. Sini saya menggunakan rectangle dengan ukuran 15. Itu saya memfillet dengan radius 2. Memfillet di bagian ujung kanan dan juga kiri dengan ukuran 2. Di sini saya menggunakan circle dengan ukuran 1. Lalu mengkopinya untuk bagian kanan juga bawah. Setelah itu di sini saya menjoin semua pola yang telah saya buat. Di sini saya menggunakan press pull dengan ukuran 10. Dan pada bagian circle-nya saya menggunakan ukuran 13. Lalu di sini saya menggunakan warna hitam untuk komponen ketiga. Setelah itu di sini saya akan mensubtract bagian circle-nya. Dan ini setelah disubtract dan ini hasilnya. Selanjutnya saya akan membuat komponen keempat. Dimulai dengan circle dengan ukuran 10. Lalu saya membuat circle di bagian tengah dengan ukuran 4 dan di tengahnya lagi dengan ukuran 3,5. Buat circle dengan ukuran 2,5. Lalu di sini saya membuat circle dengan ukuran 1. Dan setelah itu saya mengcopy bagian circle itu
menjadi 4. Lalu saya join semua pola yang telah saya buat. Setelah itu saya menggunakan press pull untuk bagian circle yang paling tengah dengan ukuran 10. Lalu pada bagian tengah yang kedua dengan ukuran 3,5. Dan bagian tengah yang ketiga dengan ukuran 4. Juga saya mempress pull bagian circle yang kecil dengan ukuran 3. Dan press pull juga bagian pola yang circle besar dengan ukuran 3. Itu di sini saya men-subtract bagian yang akan saya subtract. Pertama saya akan klik pada objek pertama. Lalu setelah itu di sini saya mewarnai terlebih dahulu sebelum subtract. Setelah itu di sini saya men-subtract bagian-bagian yang akan saya subtract. Setelah itu di sini saya membuat circle di bagian atasnya dengan ukuran 4,5. Dan circle lagi yang kedua dengan ukuran 5. Lalu saya join.
saya menggunakan press pull dengan ukuran 2,5. Dan circle kedua saya menggunakan ukuran 13.
Dan ini hasilnya. Lalu komponen ke-6, saya membuat rectangle dengan ukuran 25. Lalu saya membuat rectangle yang kedua dengan ukuran 18,8. Setelah itu, saya membuat rectangle yang ketiga dengan ukuran 13,4. Dan di bawahnya saya membuat rectangle lagi dengan ukuran 10. Dan yang di sini saya membuat rectangle yang paling kecil, yaitu dengan ukuran 6. Dan di dalamnya saya membuat rectangle lagi dengan ukuran 3. Saya menjoin pola yang telah saya buat. Lalu saya membuat circle dengan ukuran 0,3. Membuat 3 circle pada satu pola. Setelah itu di sini saya menggunakan press pull. Saya menggunakan press pull dengan ukuran 3. Dan pada circle-nya saya menggunakan press pull dengan ukuran 3,5. Dan pada pola yang terakhir itu saya menggunakan press pull dengan ukuran 3 dan 2,5. Lalu saya juga mempress pull pada objek rectangle sedang dan besar. Sedang dengan ukuran 2,3 dan besar dengan ukuran 2. Mengubah dengan realistik atau 3 dimensi.
Dan sini saya menggunakan warna abu-abu muda, dan juga putih. Selanjutnya di sini saya membuat komponen yang ke-7. Sini saya membuat rectangle dengan ukuran 25 tetapi memanjang. Lalu setelah itu saya join. Setelah saya join, saya menggunakan revolve dengan sudut 360 derajat. Hingga membentuk hasil seperti itu. Setelah itu saya menggunakan circle untuk membuat bagian ujung pada komponen tersebut dengan ukuran 4. Juga saya mau press pull dengan ukuran 4 juga. Setelah itu saya membuat circle lagi dengan ukuran 6 dan press pull 10.
Saya menggunakan helix untuk mengulir dengan ukuran 6, dan 10. Dan ini adalah hasilnya.